karena pasti sepi. Karena gue juga noob. Oke. Bajang nanya, ini suara lu bang? Iya benar sekali. Ini suara gua. Gimana jelek kan? Ya memang jelek. Orangnya aja jelek banget anjir. So gua nggak bakalan face reveal atau apapun itu. Jadi ya langsung aja kita main. Jadi kita cari musuh. Oke, jadi gua bakalan nggak kasih suara lagi. Dan buat lo yang belum subscribe, mending lo subscribe deh. Like juga serta komen, jangan lupa ya. Paling penting. Oke, langsung aja kita gaskan. Mungkin kita bakalan rekam sampai video ini selesai. Oh enggak, sampai gamenya selesai. Jadi see you in the next side. Di lobby tentu saja. Oke, let's go.